memadati lap dan serta dan membawa burung kesayangan kali ini yang perlu tahu. Buat kita sudah lagi memandang umur. Bisa memandang pangkat dan jabatan dari untuk komunitas kicau yang mas. Dan bahkan teman kami dikeluarkan oleh dari tadi gue nembak lagi tuh. Itu apa itu? Lakbat lagi tuh. Lakbat lagi tuh. Tembakannya tuh. Jelas masuk tuh Juri. Itu masih Juri. Masih tuh Juri. Jelas Juri. Aduh. Kolibrinya lagi tuh.
telah gitu. selesai. Kita tunggu hasil konsentrasi dari yang dulu tadi. Pandet Untuk jalan menentukan gitu. 10 nominasi singkat mulai dari Enggang. Masih mau juri. Suara apapun yang keluar dari mulut kawan-kawan tidak akan mempengaruhi penilaian dari dewan juri yang akibat penilaian dari hidupnya tidak dapat lagi diganggu juga. Mantap. Lawan bersama untuk yang selanjutnya Sekura bonus Pandawa untuk pemain ataupun penantang dari Burung Gacor berserta Murai Batu lanjut Cara atau Burung Pandawa. Ya, selamat sama-sama dalam mengatakan untuk kawan-kawan untuk di bulan suci Ramadan belum kita sama-sama mengusulkan sedikit rezeki kita untuk Bawa murai, bawa sepu agung. kawan-kawan kita yang di luar sana yang lagi Masih membutuhkan mau. ataupun kurang mampu kita Masih sama-sama mau. beramal untuk pas di bulan suci Ramadan. Dan kami telah mempersiapkan kotak amal di tempat batang petai bisa di samping tempat pertentangan yang ada kotak tersebut. Untuk kawan-kawan sekiranya yang ingin mengisahkan dan menunjukkan rezekinya, ayo kita sama-sama beramal. Masih mau. Baik, kami masih menunggu hasil rekap lagi dari video kali ini untuk menentukan 10 nominasi yang akan ditentukan oleh dewan juri kali ini untuk mendapatkan atau meraih emas, perak maupun perunggu. Yang kedua nominasi dengan nomor pakan 08 09 15 14 21 Makasih juri. 34 16 33 23 banyak tabir 44 lalu dari 10 nominasi yang telah ditentukan oleh dewan juri. Oke, sama-sama menunggu hasil belum terbaik dari yang terbaik untuk menentukan emas, perak maupun perunggu. Silakan. Makasih juri. 21 dengan 1, 2, 13. Dan terakhir dengan tanggal 21 kali ini meraih emas dengan tanggal 10. Kami ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan Kicau Mania ini yang telah ikut serta meramalkan ataupun berpartisipasi. Dan LatBer